Maro le soifua Tala Fou mai o Tala Fou mai le Radio Samoa. Wa sau nore soi presidente o Amerika J.D. Vance o loo iai ni nai vaenga o loo whaabo peo na whaatara noina ma whaataria fo ide i oenga le di presidente i se marienga ma Iran a wanga i lumatau mo whainga i tu e rua i le whaamautu wino se marienga e whaamuta i roa le taua. Ta ue di pote le CNN na whana ane e Iran se miso i a Kuwait le asona nafi a e sa whaalawlawengia le au penga. Ta ua fo se whamtaranga mai le militeri a Iran e whaapea ua whaiana nato o swainga i se no fuanga a vainga au a Amerika le military base. Ua whaedoa le whairau tusi o tupe a Amerika o Scott Bessent e whaamoemoe umamarienga matutuunga ua whaia pe maria iai le presidente Donald Trump mai ia langolangoina. Ua whaasala e le Unia Europa, le company le temu, le e umia e saina. Whai mai le BBC ua tuuina iai e le Unia Europa whaasalanga lua se lau tolu se fururua miliona, mo le whaatawina o oloa e lamati ai ola o le whanau, e mai se charges e le lei. Whai mai le EU, ua le whamneina le temu, tūlanga e peo na sira ma siaki le iai a afianga o nei oloa, ma afianga e ono iai mo tangata whaatau. Sa whaia mai su enga i le temu, taru mai o ke topa rua whenua swurwha, ma whesiringi ai pesa au sia mana o ngā uma, e te tawana iai i lalo tū la whono le ato Europa. Pai mai e reo fia le temu i le whae unga u whaia, ma ro sira nei tūranga o lo wāwano ane i le tū la whono mō la tau. Ua lapta ia whai pule, mai la tau whai ngādwenga whaalawa i tele i au se taria, ia whae tete, i le tala noina o whamatalanga whaarilo ma mata upu maa ale, a o iai lungo le ala tele e maise, i le vaitaule nei o le tele o le mau mata upu, e au fiai whamatalanga i lunga o au au nanga i upenga te whae langi. O le whaatonua wao le ACO i Australia, o Lisa Alonso Love, na whaia le lapta inga le le pōna pō, ma ia tā ua i o tutonu o tā vale, ua whautua ina le awa le whaia i o ni tala noanga, e au fiai whaamaunga maa ale. E ui o ta vale o lo koneti le interneti o lo maitawina e maa ale i tūlanga whapea a o ta ua le whatonu o lo te le lava fo i le lamatianga lau tele. E au lava o na whaetete ai tangata uma o whaeroe le ripoti e lei rope o atu le rua whetoru sfurtasi wa tiri tele ta vale fo e whaonga ina masini whaona ponei e ono mawhai ai o na whaamawina tala noanga e whai ai tutonu o ia ta vale. Wa ia ina le French Constitutional Council le toe whetuna inga o nisi o whaatapula asa iai mō le whainga pālota le atunu New Caledonia le ufuafua whaia le sorua spulwalo Union le tausanga nei. O lea la whetuna inga o le a whaatanga i le siria le sefuru wafe o tangata e whaia ala tau pālota i le pālota le atunu. Lea whai unga o tu inane e le tō tino lea mai wharani na tāro sanga ina le pālemia o lea atunu o Sebastian Lecornu i le mai au nisi o whetuna inga na whaia ma io ina i le National Assembly ma le Senate. Nuna winga lao i la tau sāre i mawhaiona pālota i pālota le atunu i tau sanga taruai. O nisi o i la tau wia mafua mai ona o aia inga i nei tuunga nisi o i la tau wia o le a mawhaina i loa o na pālota. Tala mulimuli, e se fulu manu masina na whaasala i le wharepui se tangata mai le atu Filipino, whaasala i le whaamasinonga a Amerika i le Commonwealth of the Northern Marianas, ina waia tau tino i se whainga tau whaavalea, na mawai pe mita whainga renga moni tangata i le ieini pepa e uru whalei i le Northern Marianas. O le ofisa le roia siri a Amerika mo i tūma loe pei o Guam ma le Northern Marianas, na o lātou whaailoa, o Venerando Aquino Martin e di maswurona tau sanga na matua na whaia iei whaasaranga rea e le whaamsinonga i le vai sanei, o na o ia whainga tau whaasase. Pe mai o Saipan, nena whonga ina mata upu, mai to tere le community Filipino lo iei rea whaai tū, ma whainga anmengai. Whaai roe le Veida New Zealand, pe amare rua se lau whaaswururua, pe patau whaasase ia na whaatino ai tāro sanga, e le tangata rea mai le vao se te marua wherua tolu, angai mai a perila, o le tau sanga na tenei. Tala ia le video Samoa, wa fo i lau whaafonga mai le nei fo yaso, manuia tere le whai unga le vai yaso, whaasoi foia.